Alright, my Jinu family, and welcome to my YouTube channel, Jinu Vlog. Birthday lo, nemhang kethek arni lo, January 22. And kadokave aphan sitame choro lo, nephan birthday nang wish apot, lapen ke Instagram along sitame nang tag pon apot choro parpik lo, lapen Facebook along sitame neliphan nang wish apot, lapen WhatsApp along sitame nang wish apot kadokave aphan sitame choro lo, and kurvangthu lo kadokave aphan sitame, lapen pini a-vlogs abang ke pu henlo, non adap ke. Yo. Pini lo 9 o'clock lo, and 9 o'clock lo sitame, pini chithik nang dolang asap ilitum, lasi pulo, vlogs abang langdun bom mo, kaike sitame nanglitum kachinghon pen support pen pini arni an 32.8K subscriber le-etlo ya donmarlitum, lasi 50K subscriber ta idung hetlo donmarlitum. Lasi kadokave sitame chinghon pen pu nang support pon bom mo neli, lapu kaike sitame daily vlogs vanpo lapen ke marlitum lasi lapu langdun bom mo and don te pangcheng. Okay, kardom Karbi Anglong and non abang ke, jo pini laplo dak, pangkang laplo pu nebong ruhi ta vangchelo yo. Donmarlitum jo cake ta nangthon nephan. Nangsi cake nangpathon ma? Ha? Ante nangsi cake nangpathon bo? Pacherai ri. Nangsi cake nangpathon ma? Thank you so much. Welcome. Happy birthday. Thank you so much. And jo, hala actress abang he. Laso actress abang hadak sita. Laso actress abang si neliphan cake nangthon la, Rohit aphan si nangpathon ta yo. Okay, thank you so much, Nirmili. And tangte a-vlogs abang pu pangcheng pon bom abang, and pu yo balloon han pangkang pon bomlo, and nonsi decoration hai klem pon bom lang pu alam lo yo. Tangte pangcheng thu bom le, and jo. Lapu ke happy birthday pu pulo yo, donmarlitum pangkang laplo non laso chingdian si paboni pu alam lo. Mo nangtum aphan paklang ponpo, and lapu ke nijirpo Biju lo, Biju ta vang-etlo. And non ke Rohit aphan hadak market along ako ponthu nangpo, hormu nangponlo, lasi dah, de, a-vlogs abang langthu bom mo ke. And donmarlitum yo decoration he tanglaplo. And like tha decoration he tanglaplo. And lapu abang ke cake lo, pamo, hala Biju pen kendam ahut he. Laso cake lo labang ke. Jo, like tha YouTube. And nemen ta dak tok anglo general. And lahenlo cake abang ke. And isi abang ke ako lahenlo. Labang ke laso cake abang ke hala Miss Mirmili Teronpi actress abang hedi. Lahenlo ya. Nangpathai abang lo. Jo, langmepik an di donmarlitum. And so, thank you so much. And alomso aphi ta cake ingthan dappo. And decoration tanglaplo. So decoration nangmesen lo ma langno dak ma, comment section along pi-ik tha. And kadokave aphan sitame my Jinu family neliphan comment section along, lapen Facebook, Instagram, lapen WhatsApp along sitame penang an Thank you so much kadokave sitame nang wish apot lapen choropik anlo lapen kurvangthulo kadokave aphan sitame. Thank you so much, ning chingsampik anlo My Jinu family. And non kitchen aroom an vanglo jo. And lang-ok ke fry loklo. Nang ko fry tanglo. Jo piyaj, motor. And jo labang ke pha-ok. Pini item abang ke pha-ok si dunlo jo. Ok si dun. And lake pu ne pailo jo. Oh, kalanglo. Lasi pini ke ne sopo birthday lo. Lasi ansosi nanglitum hirjume pin tha de. Jo pini ke ning arong aje pensi ketun kedanglo. Oh, lalo. Oh. Ken chorolo pai, lasi chinghon apot. To. Lasi nanglitum ta hirjume pidun de ho, Jinu family atum. Oh, to. Non ketun lok kedang loklo, apor chokche chelang. Tangte de ho, Jinu family alongso pite langthu na. Okay, pai, thank you. Birthday to me. Okay, don marli atum. Oh, pini ne birthday lo, ako jo pu nangchetongdun joibon. Ne classmate lo, aphrang DBJC charli rapet lo. And lapu jo, oh, Ongsar Varun. Lagi ave, lagi ave. Ongsar Varun. Birthday. Okay, thank you. Ne side pen ta. Ne side pen ta. Okay, thank you for coming. And don marli atum, oh, jo lapu jirpo atum dolo, lapu Sim ta nangdun, lapen lapu Longvir ta nangdun, ya. Man, let's get into 50K, boys. Nice week, bro. Okay, lapu ke Biju, anke Jirlong, and lapu ke Rukasen, and lapu ke Nibong Rohit, and non jo. Okay, ingthan bo pulo. And so ready lalo jo, kado ta. Apai, Jinu Vlog apai photo si, declare lo. Jinu Vlog tadi sumpah lo, sini lagi. Jo, langkai jo. Nangkilum. Jo, hala ta bepelo. And Jinu family, and lapu ke nepo henlo. And lapu ke neli pai lo. Hi. And hi. Kado same lake neli po lo, ne chinghon nai neli po lo. And lapu ke neli pai lo, hi, kachinghon nai. And kadokave sitame koson Jinu family aphan puji ke? Neli sopo ta pini ke 22 years complete lo, pini pen ke risomar lo dei. Hi. Puke neli pai lo, pilo pai ningje ke, Jinu family atum. Pini pen ke risomar lo dei. Bo. Dei. Kadokave ajirpi ajirpo atum an sitame la YouTube Jinu Vlog kelang tame ne sopo aphan hirjume pine. Neli prai ta lo. Ta, pini sopo aphan hirjume pitha dei ha. Rat atum. To dei ante pini laso. Kardom. Kardom Karbi Anglong.